Fettini Io voglio darti i bacini Io voglio darti i bacini Mi piace Io ti voglio dare i bacini Cammino un po' così Stresciando No, io sto seduto qua Aspetto Io aspetto, non ho bisogno Vabbè, un bacetto Ma vicino io, dai Vediamo quanto è carino questo cagnolino Quanto è carino questo cagnolino Da vicino Oh, è molto carino questo cagnolino Da vicino Gli piacciono le carezze È vero? Perché non le sapeva prima Non le conosceva Non sapeva niente della vita Oh, ti appoggia la mano Ma bravo Oh, bravo Eh, che c'è nei cerchi Dolce, dolce Starebbe così tutto il tempo Tutto il tempo starebbe così Guarda Ma ti addormenti pure tra un po' Cioè, addormenti pure La cucina che si muove L'ho vista L'ho vista La cucina che ti muoveva Eccola Il sole Le carezze Eh, io ti do i bacetti E scoccizzolo Perché mi sei tanto simpatico Io sono un cagnolino affettuoso Sì, dai Io Per favore Portami a casa Grazie Oh, le foglioline Che simpatico Questo gioco Ah, va bene Quest'altro lato Guarda quanto sono bello In questo lato Oh, alzo anche un po' Sul mocetto Oh Sì, sì, sì Ecco qua Il palato Abbiamo visto bene bene Il palato Sei piccolo comunque Non è che sei grande Che dai il video Sembri un gigante Invece sei un anerotolo Bello, bello Un anerotolo Bello, bello, bello He, he, he Qui con la faccia Che torri Deh, he, he